Oh ya ni? Sambung. James Bond. Pertama kali dia kalau gua bila arungi putak. Eh? Oh. Siapa nanti petian ni? Oh. Oh. Eh, anti kita ni kang ni lah. Mi, yang kita nama tu, mi foreign nama. Ni VIP, pawai ni, ada ni, pasti kat ni ada. VIP, pawai ni, ada ni, pasti kat ni ada. Ya, dah izin ni. Ha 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 ha